Республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр 890 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Асӑннӑ нухратпа халӑх йышлӑ пурӑнакан вырӑнсене тирпей-илем кӗртнӗ, обществӑлла инфратытӑма ҫӗнетме, халӑхӑн пуҫаруллӑ проекчӗсене пурнӑҫлама усӑ курнӑ. Ҫапла Красноармейски районӗнчи Хусакасси ялӗнче пурӑнакансем ҫӗршыва хӳтӗленӗ паттӑрсене хисеп туса асӑну палӑкӗ уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӑл шутра Красноармейски районӗнчи Хуракасси ялӗнчен 87 ҫын. Ҫак йышӑн ҫурри тӑван тӑрӑха каялла таврӑнайман. 88 ҫулхи Тамара Рябининӑн ашшӗпе икӗ пиччӗшӗ хаяр вӑрҫӑра вӑхӑтсӑр пуҫӗсене хунӑ. Нушталлӑ ӳстӗмӗр, вӑрман ӗҫленӗ, тӑршшӗпеле пилӗк ҫул вӑрман ӗҫленӗ, йывӑр пурнӑҫпала ҫӑкӑр-тӑвар та кӑрс пулнӑ. Ан пултӑр вӑл вӑрҫӑ, ан курччӑр ачасам, савӑнса ӗмӗрех-ӗмӗре ирттерччӗр. Паттӑрсен ырӑ ячӗсене асра тытса ялта пурӑнакансем пӗлтӗр асӑну палӑкӗ лартма шутланӑ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама вӗсене ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программа пулӑшнӑ. Инициативный бюджет тенипе ҫавӑнпа эпир ҫакна турӑмӑр. Кунта ӗнтӗ ял халӑхӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Эп, эп, конечно, пӗлнӗ, памяти все-таки унта пурин те кунта ашшӗ, амӑшӗ, камӑш, тӑванӗсем пурин те унта ялта никам та юлман. Ун чухне мӗн чул ялти пӗр ҫемье те тӑрса юлман вӑл. Ҫакӑнта мӗн тума ҫавӑнпа питӗ активно пулчӗҫ. Палӑка уҫнӑ ҫӗре хутшӑннисем ӗмӗрлӗхех пуҫӗсене хунӑ ентешсене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланине, паттӑрсене манманнине, вӗсен ячӗсем яланах асра пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Борис Андреев.